Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен ӗҫтешӗ Алексей Леонтьев. Алексей Петрович, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр. Алексей Петрович, эсир нумаях пулмасть Италирен таврӑнтӑр. Ҫӗршыв, тӑван халӑхшӑн чаплӑ парне илсе килтӗр тесен те юрать. Куракансене паллаштарар-ха пирӗн Алексей Петрович Астана литература премийӗн лауреачӗ. Алексей Петрович, паллаштар-ха тархасшӑнах, камсене параҫҫӗ ҫак премине? Ну, вӑл Астана преми вӑл литература кӑна мар ӗнтӗ, калӑпӑр, унта кашни ҫул, кӑҫалхипе вуннӑмӗш ҫул пулать. Пӗтӗмпе малтан 30 ҫынна панӑ пулнӑ, кӑҫал тепӗр 9 ҫын. Ҫапла вӑл 39 ҫын ӗнтӗ. Кино искусствишӗн, куҫару, калӑпӑр, литература ӗнтӗ, мана пырса тивекен япала куҫару вӑл. Литература, калӑпӑр, поэзи унта, фольклор, ҫамрӑксен ыйтӑвӗсем, унтан тӗнчери халӑхсен тӗнчери хутшӑнӑвӗсене вӑйлатас ыйтупа параҫҫӗ. Ну, кашни ҫулах тенӗ пек ӗнтӗ Окситани халӑхӗн ҫыннисене параҫҫӗ. Пӗрре-икӗ ҫынна. Вара ыттисем 7-8 ҫын пурте тӗрлӗ халӑх элчисем пулса тухаҫҫӗ ӗнтӗ. Калӑпӑр, малтанхи 10 ҫул хушшинче ҫуллен 3-4 преми панӑ пулсассӑн, кӑҫал вара пӗтӗмпе 9 ҫынна панӑ. А кӑҫалхипе миҫемӗш ҫул иртет-ши вӑл ҫак? Кӑҫалхипе 10-мӗш ҫул, хӑйне евӗр юбилей темелле пуль ӗнтӗ. Эсир хӑвӑр хутшӑнтӑр-и е ӗнтӗ вӗсем сире хӑвӑра шыраса тупрӗҫ-и? Ну, вӗсем, паллах, ӗнтӗ шыраса тупнӑ, мӗншӗн тесессӗн халиччен ҫак премие Раҫҫейсӗр пуҫне мӗнпур континентри ҫынсене панӑ. Америка та пур ӗнтӗ, Ази, Африка ӑнланмалла ӗнтӗ. Ну, Раҫҫейрен, Россия, паллах, Европа ӗнтӗ, анчах та вӗсем хальхи кӑҫалхи преми парас умӗн Раҫҫей пирки шухӑшласа илнӗ. Мӗншӗн тесессӗн Раҫҫейре виха ҫак Окситани халӑхӗ пек сахал йышлӑ чӗлхесем, халӑхсем питӗ нумай. Икҫӗре яхӑн темелле ӗнтӗ. Варасем шырама пуҫланӑ. Россия писатель союзне тухнӑ пулмалла пулан тӑрӑх. Унтан тӗрлӗ енӗпе пӑхаҫ хайхи те Шупашкарта пирӗн Эктор, Алос фонд, каталанец пурӑнать, каталонец. Каталон чӗлхипе окситан чӗлхи пӗрешкелех. Ҫавӑнпа та шӑпах тата Эктора пӗлнӗ хыҫҫӑн те вара Эктор эксперт пек ман ӗҫсене хаклать вӑл литература ӗҫӗсене пирӗн чи малтанах республикӑра. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ мана суйласа илеҫҫӗ те вара ҫав хыҫҫӑн пӗтӗм документсене хатӗрлесе ярса парсан те пӗр виҫӗ уйӑх калах пулнӑ, паллах, шарламан вӑл пирки. Тата мӗнле кандидатурӑсем пулни пӗлмест, тӳрех калатӑп. Ҫавнашкал пулса тухнӑ. Ҫакна палӑртса хӑварас килет, пирӗн Алексей Петрович ҫак премие куҫаруҫӑ пултарулӑхӗшӗн Раҫҫейре тивӗҫнӗ пӗрремӗш ҫын тесен те юрать. Ҫапла ведь, Алексей Петрович? Ну, пӗтӗмӗшле ҫапла пулса тухать ӗнтӗ, пӗрремӗш ҫын. Ҫак хисеплӗ ята тивӗҫни сирӗн малашнехи пурнӑҫра ҫӗнӗ варкӑш кӗртӗ-ши? Кӗртӗ-и? Ну, ӑна калама питӗ йывӑр, мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ варкӑшсӑр калӑпӑр, пултарулӑх ӗҫӗнче пулма та пултараймасть. Калӑпӑр, ӗнер эп халиччен куҫарнӑ тейӗпӗр ӗнтӗ 110 произведени унта. Джек Лондон, Александр Беляев, Алексей Толстой, ну, паллах, ӗнтӗ 5 том ҫӗряхӗн хайлав Александр Грин. Халӗ калӑпӑр, коллег куҫарупа ӗҫлетпӗр ытларах наука куҫарӑвӗпе ӗнтӗ институтра. Ҫавӑнпа та ку преми, паллах, ӗнтӗ хавхалантарать вӑл, анчах та калӑпӑр, пӗр 20-30 ҫул каялла пулнӑ пулсан тата пӗлтӗрех хавхаланмалла пулатчӗ пулин те. Паллах, савӑнтарать. Кирек мӗнле пулсан та чӑваш литературишӗн вӑл йӗркеллӗ пулнӑ тесе каласшӑн эпӗ. Пӗтӗмӗшле эпир ҫак чыславра ӗнтӗ пурте тенӗ пекех тӑван халӑх, тӑван чӗлхе пирки калаҫнӑ. Мӗнлерех аталанура е аталанмасӑр пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Вот. Ҫавӑнпа та эпӗ ӗнтӗ каларӑм калӑпӑр, чӑваш, пирӗн Чӑваш Республики пурри, Чӑваш Республикин парламенчӗ, унӑн пуҫлӑхӗ, унӑн гербӗ, гимнӗ пурри ҫинчен, мӗнпур шкулсенче чӑвашла вӗрентни, пӗтӗмӗшле литература аталанӑвӗ, массӑллӑ информаци хатӗрӗсем пирӗн хальлӗхе пурри ҫинчен каларӑм. Ну, пӗтӗмӗшле кӗске кӑна унта, кӗске кӑна интервью пулчӗ-ҫке-ха, пӗтӗмпе каласа пӗтерейместӗн. Ҫак самантсене ӗнтӗ кӗскен кӑна каланӑ. Ҫак преми девизӗ чӗлхесен пӗрле тата килӗшӳлӗхре пурӑнмалла. Ҫапла вӗт халӗ. Ытти вак халӑх ӑсчахӗсемпе, ҫыравҫисемпе, куҫаруҫисемпе эсир, паллах, калаҫнӑ пулӗ-ха ӗнтӗ. Вӗсем паянхи кун мӗнле йывӑрлӑхра пурӑнаҫҫӗ? Вот тӗлӗнмелле темелле-ши пӗлместӗп, анчах та эпӗ ӑна тахҫан илтнӗ-ха ӗнтӗ, филолог, калӑпӑр, гуманитари пулнӑ май, журналист пулнӑ май, публицист пулнӑ май. Тӗрӗссипе каласассӑн, Европӑри, Америкӑри сахал йышлӑ халӑхсене ҫак таранчченех питӗ йывӑр тивнӗ. Пирӗн унашкал пулман-ҫке-ха. Кирек мӗнле пулсан та совет саманинче наци литературисене, наци чӗлхисене аталантарма тӑрӑшнӑ. Паллах, идеологи сӗмӗ пулнӑ тейӗпӗр. Шкулсем пур, калӑпӑр, каласа тӑмасть пӗтӗмпех пурин те уҫӑмлӑ япала. Вӗсен ҫаксем пулман, калӑпӑр. Наполеон вӑхӑтӗнче Наполеон ятарласа указ кӑларса, закон кӑларса ытти халӑхсен чӗлхисемпе калаҫма чарнӑ. Вот, шел пулин те, эпир калакан пӗрлӗх, тӑванлӑх текен лозунгсем Францин Аслӑ революци вӑл Франци халӑхне кӑна пырса тивнӗ темелле. Мӗншӗн тесен ытти халӑхсем пурте импери айӗнче пулнӑ вӗсем. Пусмӑрта. Шӑпах ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ чӗлхесене чарма пуҫланӑ. Калӑпӑр, Окситани халӑхӗн хӑй вӑхӑтӗнче темиҫе миллион пулнӑ. Питӗ пуян культурӑллӑ, калӑпӑр, вӗсем халиччен те 10-мӗш ӗмӗрте музыка ҫырӑнса алнӑ нота, ҫырӑнса алнӑ темелле, нотӑпа пулать, пулса тухать ӗнтӗ. Ну, литература те пур вӗсем, поэзи те. Вот тӗрӗссипе калас пӗр 20-30 ҫул каялла кӑна ҫак халӑхсем тепӗр хутчен ҫӗкленме пуҫлаҫҫӗ. Вӗсем тата мар, калӑпӑр, Мексикӑра 20-30 тӗрлӗ халӑх пурӑнать, индейсте пӗринте пӗр. Вот калӑпӑр, мезотекст халӑхӗн ҫак элчи кунта килнӗ. Хуан Григорий вӑл 17 халӑх валли паянхи кун алфавит тӑвакан института ертсе пырать. А пирӗн алфавит хӑҫантанпа ӗҫлет? Тӗрӗссипе каласан, 17-мӗш ӗмӗртен пуҫласах. Ермир Рожанскийсем унта тата ытти паллӑ ҫынсем, Золотницкийсем, Ельминский, кайран Яковлев ҫак ӗҫе ярса тытать ӗнтӗ. Вот вӗсен, калӑпӑр, литература нумай халӑхӑн ҫук халь те. Калӑпӑр, Окситани халӑхӗ хӑйсен тепӗр хут аталанмашкӑн 15-20 ҫул калла кӑна пуҫланӑ. Вӗсем итальянланса кайнӑ нумайӑшӗ. Питӗ нумай халӑх. Эпир пулнӑ вырӑнта, калӑпӑр, Итали Альпӗсем те пӗринте 1400 ҫухрӑм тӑршшӗ Окситани халӑхӗ пурӑнать. Темиҫе миллион ҫыннахӑн. Унтан Франци тепӗр енче, Альп тепӗр енче Францинче Прованс провинцинче каллех окситансем йышлӑн пурӑнаҫҫӗ. Вот вӗсем хӑйсен халӑхне аталанӑвне ҫавӑн пек калаҫҫӗ. Эпир таҫта аялтан шыв айӗнчен ишсе тухакан чӗлхесем теҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та эпир калӑпӑр хамӑр ҫитменлӗхсемпе ыйтусемпе каласассӑн калӑпӑр чӗлхе халь пирӗн такӑнса пырать, вӗренесшӗн мар шкулта ҫапла хаҫатсен тиражӗсем чакса пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра калӑпӑр пур тетпӗр тепӗр. Вӗсемшӗн вӑл тӗлӗнмеллерех. Вӗсем калаҫҫӗ, сирӗн пурте пур теҫҫӗ. Эпир халь ҫаксе тӑватпӑр кӑна теҫҫӗ, эп калап ӗнтӗ. Эпир халь пурине пӗтерсе пыратпӑр-ҫке-ха. Вот ҫак пирӗн инкек тетпӗр ӗнтӗ эпир. Вӗсем ҫавӑнпа та ӑнланчӗҫ ҫак япаласене. Пирӗн ҫак вырӑсланса пырасси пур. Сирӗн шухӑшпа эпир хамӑрӑн чӗлхене мӗнле упраса хӑварма пултаратпӑр? Мӗн тумалла тата пирӗн? Ку ыйтупа пӗртен-пӗр хурав. Мӗн пуррине пирӗн сыхласа хӑвармалла. Урӑх пирӗн нимӗн те кирлӗ мар. Пирӗн литература пур, хаҫатсем пур, шкулсем пур, педагогсем. Вӗрентсе кӑларатпӑр эпир. Ну, театрсем пур пирӗн, ҫапла музейсем пур. Тата мӗн кирлӗ пире? Пӗтӗмпех сыхласа хӑвармалла. Пӗтӗмпех сыхласа хӑвармалла. Урӑх пирӗн нимӗн те кирлӗ мар. Вара чӗлхе те пулать, культура та пулать, ну, халӑх та паллах юлать сыхланса. Окситанири пек унта ҫамрӑксем питӗ йышлӑн. Вӗсем ӑнланаҫҫӗ. Окситан чӗлхи пулнӑ, пур. Халӑхӗ пулнӑ, пур. Вӗсем халь ҫавна аталантарса пыраҫҫӗ малла. Культура енӗпе унта, калӑпӑр, кинофильмсем ӳкереҫҫӗ, кӗнекесем кӑлараҫҫӗ. Калӑпӑр, эпир пынӑ ҫӗре ҫакнашкал антологи кӑларнӑ вӗсем. Тӑхӑр лауреатӑн хайлавӗсене, калӑпӑр, манӑнне чӑвашла, унтан итальянла. Мӗнле калас, вӗсен спонсорсем пур тӳрӗпе каласассӑн, питӗ паллӑ банксем. Вӑл, мӗнле калас, вӑл шалтан та пулмалла ӗнтӗ ҫыннӑн ҫав туртӑнас, чӗлхе патне туртӑнас, вӗренес, аталанас. Ҫантӑшкал пур этнологире ӗнтӗ ҫемӗк термин пассионарлӑх, тапса тухакан япала вӑл, хавхаланулӑх. Вӗсен ҫав япала пур. А пирӗн ҫак пассионарлӑх е пӗтнӗ вӑл, е пӗтсе пырать. Эпир писетпӗр, туртӑнатпӑр хыҫа. Тӗрӗс. Юрать, тавтапуҫ Алексей Петрович калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен ӗҫтешӗ Алексей Леонтьев пулчӗ. Чипер юлӑр. Чипер юлӑр.